Viti FM, Serevou kei Tribe. Fiji's ready to drink vodka. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, ena aua ni bogi kei iko vaka kina aua se na program qo ni Rogo Serevou kei Paradise with Bounty Strong ena bogi edaidai. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema toka qori ena Viti FM, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Vaka kina ki vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page live ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Da mai veisemati tiko ena vuku ni aua vinaka qo, da vakavinavinaka tale tiko ga kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Da raica tale tiko ga na vuku ni cocovi, eda vakaraitaka tiko na noa ni sa veisau na cocovi me vaka na kerekere, a vagolei, me vaka ni vuqa vei ira na lewe ni vanua era sega ni duavata ena vuku ni veika e vakarautaki me baleta na icocovi, ni vakatataro e dau biu se o cei na yaca ni matasere qo, se o eratou cavutu mai vei, na kena tovolei ga me da kila se eratou matasere mai vei. Baleta na sere era vakarautaka mai na nomu tiko. Na cakacaka ni buli sere, na laga sere, qo dua na cakacaka e kilai ga kina o ira na vataledi. Ka da mai duavata tu kina, da marautaka tu kina na veitavi duidui eda qarava, eda na gadreva ga kina me da rogo sere. Ia, e dua na sere vou eda sa na rogoca ena bogi vinaka nikua, qo na nodratou sere, na matasere qo na Bua Boiyawa ni Uluiqere. Na Bua Boiyawa ni Uluiqere. Na matai ni sere eda na mai rogoca tiko ena bogi vinaka nikua, e yaca ni sere qo na Ledaru Gauna. Ledaru Gauna, e yaca ni na turaga ka vola, ka vaqaqanataka na sere qo, o Tevita Naodele. Na sere qo, na kena italanoa, sa na talanoataka yani vei keda ena yakavi vinaka nikua. Qo me baleta tiko ga e dua na marama, na vasu ni Dravuni. Susu tu ga mai na nona koro ni vasu, vakawati sara tu yani kina mai Nadroga. Ia, 10 vakacaca na yabaki na nodrau tiko vata vakaveiwatini, taucoko tu na bula ena nodrau vuvale, ka dua na ka na nodrau dau veilomani tu na veiwatini oqo. E lomani 10 vakacaca na yabaki na nodrau bula vata tu mai. Rau sa dua na ka na nodrau dau veilomani ena nodrau dau veimositi tu ena loma ni nodrau vuvale. Okotova 2019, gole vakacakacaka ki Ozi o Vunimarama. Ni oti ga vica na vula na vuku ni nona tiko mai Australia, sa qiriti yani e Viti ni sa tiko tale kei nona karua o nodratou ta. Dua na ka mosimosi. E Vereli yabaki 2020, sa kere vasu ko Vunimarama ni sa na mai cava toka mada kea na nodrau vuvale. Vakasamataka lesu tale ni soli tu nona dina, nona iyau, qai sega ni maroroya na dina ni nodratou tata, e. Ena loma ni 10 vakacaca na yabaki ni veidinadinatia. Ia, sa mai seva ena 2020 na veidinadinati ni sa mai biu tu ga o tata, sa gole ga ki Ozi, sa lai dua tale, sa lai rai na matana, sa lai digitaka tale e dua mai ena vanua levu Australia. 2024, sa vuka lesu tale mai Viti o yalewa. Qai qiritaki ga yani ni curu tiko i valenibula tagane. Sega ni yalolailai ni nanuma lesu nona vosa ni yalayala me bau sikovi koya mada ga, se bera ni lako i vale. Sa sega ga ni rawa ni veilesuvi ni sa vakaoti tale o tagane. Sa na vosota tu mada ga na tagi, na mosi kei na rarawa. Oya na noda italanoa me baleta na sere oqo. Ledaru Gauna, na italanoa ni nodrau a tu vata ena loma ni 10 na yabaki. Nodrau veimositi kei na nodrau veidomoni. Oqo na kena sere eratou bulia na matasere oqo, na Buabuayawa ni Uluiqere, Ledaru Gauna. E sa da na rogoca ena bogi vinaka nikua. Vavinaka kina ki na kabani oqo, kabani vinaka duadua, na Paradise Beverages. Ena vuku ni nona veitokoni tiko, ra tokoni tu na gauna vakarautaki oqo me baleti ira na noda veimatasere ena noda vanua. Ena kena dau mai voqa voutaki tu na veisere vovou eso ena veiyakavi ena 8. Ia, sa dua na noda sere vou ena bogi edaidai. Da rogoca mada yani na italanoa ni veidomoni oqo, Ledaru Gauna. Qai biuta tale tu ga mai cava nomu nanuma. Kaci se sega, comment mai, like mai. Viti FM Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia, na noda Serevou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, e au tu ni Serevou kei Paradise Beverages. Ena bogi vinaka nikua da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages, ena vuna na veitokoni tiko mai ena yawa vinaka qo, mai tokoni tu kina na nodra sere vovou, ira na veimatasere. Vei kemuni na lewe ni matasere, dau ni vucu ena noda vanua. Qo na kabani e tokona vakalevu na nomuni porokaramu, ka dau mai voqa voutaki tu kina, vakasikataki ka tavoci kina na nomuni veisere vovou, ka mai taleitaki vakalevu tu ena tiki ni aua oqo. Vakavinavinaka kina na sala ni kaburaki qo na Viti FM, vei kemuni na veimatasere ena noda vanua, ena kena cuqeni tu na cakacaka ni veivakamarautaki ena noda vanua. Sa da vakanamata tale tu yani qo ena dua tale na mua ni macawa, sa ra vavarau tale tu qo na veimatasere ena vuku ni veivamarautaki ena veisoqo eso era na goleva yani ena veikorokoro, ena veitikotiko ena loma ni taoni. Sa vakanuinui vinaka tu yani kina vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Namaka tale tu mai na noda sere vou ena siga ni mataka, qai sauma tale tiko ga mai na vakatataro e sa na biu tale toka ga yani qori me baleta na matasere qo, na Buabuiyawa ni Uluiqere. Ia, vakabula tiko yani qori ki vei kemuni kece na itokani ni sema tale tiko ga mai na wase ni gauna vinaka qo, ki vei Tinai Peci Vusaniuolala, ni bula vinaka mai Nabua, me nanumi ga yani kina na mata ni matavuvale na Vusaniuolala mai Duaiono i Lau, vakabibi ga ki vei rau na gone ko Pu Veti kei Junior, e. Ni na Tokomato, ni bula vinaka, me nanumi tiko ga yani e Ceva i Kadavu, Tomasi Buna Madrani, Sera Sena kei Meme Vuli, dou siwa toka ga qori wai. Ayawa. Raica mada, siwa toka qai sema tu mai ena yaua ni sere vou ena Viti FM. Kati. Au na qai veinanumi tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori ki vei Kini Koroibulileka, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina lewe ni koro e Dakuibeqabeqa. Veinanumi tiko ga yani qo Kini Viliame mai Nadi, e. Lina Vasu Tinaitara, isa ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori Navukailagi mai Gau, dou bula vinaka. Na vuvale i Waitadralagi, ena kena vakayacori tu ga dua na isevusevu vei iratou na tabana ni sola, e. Ayawa Pauta bula. Ei, Vereniki Voro, ni bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka tau. Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tu mai mai Savusavu. Rupeni Diani, sema sara tu mai mai Nasau, moce ena yatu Lau, sa malo, e. Ei, Royal Waqera Poa, ni bula vinaka mataqali mai Navakai mai Nadi. Vakakina vei Mox Cokaivalu, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Maria Lisi Nikola, ni bula vinaka mai Vitogo mai Lautoka, drau bula vinaka, e. Ia, vakabula tale tu ga yani vei iratou na ilawalawa eratou sema tale tu ga mai qori, ki vei Mili Naulumatua, bula vinaka mai Solovi mai Nadi. Nanumi ga yani kina vei tamai Josese kei nona veitinani, e vata kei na matavuvale e Wainivoce, vakabibi ga vei nei Tilitilia, e, dou bula vinaka. Kidia Naceva, bula kina, bula vinaka, bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, sa loma vakabibi tu yani. Vakakina, vakabula tale tu yani vei Royal Waqera Poa, ei Mata, rewind tale na sere. O, kati, kati. Steve Walker, bula vinaka, me nanumi yani vei ira kece sara na Lala Boys. Ra keba tiko ga qori na vanua ni taravale ga qori e Nepani. Vakabibi ga vei iratou na Bangla kei na China. You not good, ah? Ei, Vilisi Vakacegu, bula vinaka mai Gold Coast, Australia, vakaci ira loma dina sere, isa. Mosi, mosi. Vakabibi vei kemudou qori mai Gold Coast, Australia. Lewa Kuta, bula vinaka tau. Vakakina vei Maria Koroi, ni bula vinaka. Lewe ni koro kece sara qori mai Waikete, dou bula vinaka, e. Vakakina vei Steve Walker, dou bula vinaka, taci roga qori vei Ana. Vakakina vei Egi, Eta, Ju kei Gadi, e. Wini Lesi, bula vinaka, vakarorogo toka mai qori mai Nauru, sa dou bula vinaka mai Nauru, loloma bibi tu yani, e. Mox Cokaivalu, me nanumi ga yani koro mai Natavea, mai Naitasiri ga qori e Mori, isa, sa loloma bibi tu yani. Mox Cokaivalu, mai Lautoka, dou sema tu mai kina qori. Kaciga Small, bula vinaka, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na soqo na vakayacori toka qori, Delana Mudremudre mai Valenicina Lami, vei Sabi, Simex kei Small, e. Angela Tuirewa, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina qori. Vei ratou na marama ni Dalaivadra, Namuka, Macuata, sa loma vakabibi tu yani nomudou nana, e? Isa. Richmond did not believe what he heard from the little boy, till the little boy made it clear to him. Oi, vakacava mada o Joni na siga? Ka mada, curu tu yani, lave tu yani me na tribe, vaka na cina ni Olympic. Ia na tribe tale ga ya, rairai joka sara ga. E donu vinaka sara ga na gauna ko tu mai o koya, vakataki koya ga. Ei, so sa ko sara. Tribe Ready to Drink Vodka. Find your flavor, find your tribe. Enjoy responsibly. For 18 years and above. Ae, o kila ni sa mai kauta lewe vei iratou na ovisa o tamai Jone, e? Keirau sa qai veitalanoa oti sara ga, o lako mai qo. E tukuni gona ni volitaka tiko na waigaga. Sobo, tinai Jone. Cava ena kaya? Sa vesu tu mada o Jone vakayagataka tiko na waigaga. Se baci o tamai Jone qo. Sa na qai ratou bula tu vakacava se ratou lalai na gone? Na waigaga e talaraka na bula ni vuvale. Ke dua e taurivaka se volitaka, e tiko na nomu itavi ena nona vukei. Kua ni vunitaka se vakamatabokotaki iko kina. Vakatakila vua ni cala. Tarova ka muduka na vakayagataki ni waigaga. Tukutuku mai na matanitu ko Viti, veitokoni kina na Viti FM. Ina, au didivaka dina na vo ni sede qo. Rawa ni o lai volia na kedatou. Daru sa na cakacaka ga ena ka e rawa ni ceguva na sede lailai qo. E vica qori? Wilika yani, eu. Kua ni lailai nomu vakabauta. Shop and Save daru na curuma. A? Oi, e cava o Shop and Save? Ta, na ilavo qo. Ena kau kina i vale na sovu pauta, toa, sovu, pateta, sucu, bata, varasa, karote, apolo, noodles. Sa! E vo tale na veisau? Maleka, e? Shop and Save Supermarket. The more you shop, the more you save. Ouch! E sa lauta na sere ena bogi kei iko ena Viti FM. E kamica qai kaci.